tip of the day. Menjadi seorang barista, juga home brewer, itu nggak melulu tentang bagaimana membuat kopi, tapi paling penting juga bagaimana kita merawat peralatan, terutama grinder. Grinder harus rutin dibersihkan, jangan sampai ada kopi-kopi yang menyangkut terselip di dalamnya, karena minyak akan lengket dan bubuk-bubuk yang tinggal lama-kelamaan akan mengeluarkan bau dan sangat berpengaruh terhadap rasa kopi selanjutnya. Sehingga merawat grinder, membersihkan grinder merupakan keharusan bagi seorang home barista, terutama apabila sering bermain dengan kopi-kopi yang halus, kopi-kopi yang floral, kopi-kopi yang sangat halus dan light, seperti kalau main kopinya Geisha Village, Panama Geisha, itu grinder harus benar-benar bersih, karena itu gampang sekali terdistrak dengan rasa-rasa kopi yang lain jika grindernya bekas digunakan untuk kopi-kopi yang lebih khas.